Сәлам кыздар һәм егеттәр, эфирдә бәйге тапшыруы һәм һеҙҙең менән Нәркәс Юлдашева. Нәркәс Юлдашева ТНТ каналында тансы проектында катнаша. Байык конкурсы еңеүсеһе. Бейеү менән 4 яшьтән шөгыльләнә башлай. Шул ук вакытта музыка мәктәбендә фортепиано классында укый. Ошо ике сәнгать төре араһынан бейеүҙе нығыраҡ яратканын аңлай. Һәм Заһир Исмәғилов исемендәге сәнгать институтының хореография бүлегенә укырға инә. Әлеге вакытта Гүзәл Дэнс бейеү студияһында эшләй һәм дәрестәр бирә. Без бүген башҡорт ҡыҙҙарының бейеү хәрәкәттәрен өйрәнеүҙе дауам итәбеҙ. Минең бөгөнгө ярҙамсыларым. Ая, Самира. Башҡорттарҙа бейеү бик боронғо сәнғәт. Ҡатын-ҡыҙ бейеүҙәрендә төрлө хеҙмәт барышы күрһәтелә. Мәҫәлән, бейә һауыу, йөн тетеү, иләү, сигеү, май яҙыу, туҡмас киҫеү, ҡымыҙ яһау, бармаҡ шартлатыу, яурындарҙы һикертеү, ҡулдарҙы дерелдәтеп, күбәләк, ҡош осошон, ағас япраҡтары тирбәлеүен күрһәтеү кеүек хәрәкәттәр биҙәй. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары бейеүенә нәфислек, еңел һәм талғын хәрәкәттәр хас. Ҡыҙҙар, һеҙ бейергә ныҡ яратаһығыҙмы? Әйе. Ә ни өсөн? Кәйфем шәп булһа, бейеп китәм. Ә мин матур булыр өсөн бейем. Бейеүселәр зифа буйлы бит. Бейеү кешенең шатлык ҡыуанысын, моң һағышын һәм төрлө хистәрен күрһәтә. Был хистәр, хәрәкәттәр, мимика ярҙамында күрһәтелә. Һәм әлбиттә бейеү буйһынды матур итә һәм һаулыҡ өсөн дә ныҡ файҙалы.
Зарядкалау. Зарядка эшләргә ялкау килә, ә бәергә бер кысында ялкау килмәй. Улайһа, бейеп кенә тәнде йылытып алабыз. Дуслар, һез дә безнең арттан кабатлагыз. Кызлар, елмаябыз. Дәртлерәк. Аркабызды тура тотабыз. Хәзер бүгенге өйрәнәсәк хәрәкәтләрне иң баштан мин үзем бейеп күрһәтәм. Игътибарлы итеп карагыз. Мин башкарган хәрәкәтләр нимәгә охшаган? Тулкынга, корсылына. Дөрес. Алмашынусан йөрüşте без өйрәнгәйнек инде. Бүгенге хәрәкәтләрдә ул хаклана. Шулай ук артка йөрөйбез. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Шул ук вакытта кулдарыбызны яурынга тиклем күтәрәбез һәм аска төшерәбез. Дөрес. Бергәләп. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Бөтә хәрәкәтләр һыгылмалы, йомшак һәм кош осуына охшарга тиеш. Артабан һул кулды билгә куябыз. Уң кулдың бармактарын икенче нөктәгә карата шартлатабыз. Аяктарда алмашлап йөреш. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Шул хәрәкәттә икенче якка эшләйбез. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Һәм икенчелектә тип әйтегез. Уны ничек аңларга була? Тамаша залы 8 өлешкә бүленә. Беренче нөктә тамаша залы диагональ буенча, икенче нөктә 3нче, 4нче, 5нче, 6нче, 7нче, 8нче. Безнең залда икенче нөктә кайда? Безнең тамаша саларыбыз тегендә ултырһа, диагональ буенча икенче нөктә моның тегендә. Аңлашылдымы? Әйе. Хәзер көйгә бәйәйек. Афарин кызлар, нык матур булды. Без бүген башкорт кызлары биюнең нәфис кенә хәрәкәтләрен өйрәндек. Бию күңелде күтәрә һәм буйһынды матур итә. Һин дә безнең менән бие.